Palakarin ko na. Sige, tara, ano. Ayan, sis, let's go walk. Smiling lang. Sige, walk ka lang. Yan. Slow lang dyan. Go, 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 go. Nice. Yan. Sure, kuha lang ako dito. Sige, atras ka muna, ano, sis, konti lang. Okay lang, kuha lang ko lang siya dito. Okay lang. Mabilis lang to. Sis, hawak ka lang sa bouquet. Tapos look straight ka lang sa door, ha. When I say go. Okay? Hawak ka lang sa bouquet. Tingin sa bouquet. Sorry. Tingin sa bouquet. And 1, 2, 3, go. Tingin sa door. Isa pa. Tingin sa bouquet. And 1, 2, 3, go. Tingin sa door. One more. Tingin sa bouquet. Smiling, ha. And tingin sa door. Okay, wait lang po. Son. Mabilisan lang to, Son. Bagsak lang ako ng veil. Okay lang, bagsak lang ako ng veil. Patulong ako, patulong. Bagsak lang ng veil. Wait lang. Baba nyo. Hagis, ha. Sige, ready? Hagis. Ready, 1, 2, 3, go. Pero ako 75. Wait lang, ha. Wait lang. Saan ka, Tol? Wait lang. Bubuksan na ba? Okay na ako. Dahan-dahan lang yung open, ha. Dahan-dahan lang. Pulso.